Öksüre iyi gelen bitkiler nelerdir? Öksüre iyi gelen en etkili bitkisel çaylar. Kış aylarının gelmesiyle birlikte enfeksiyona bağlı meydana gelen hastalıklar ve bu hastalıklar sebebiyle ortaya çıkan semptomlarda artış görülür. Soğuk algınlığı, nezle, laranjit, sinüzit, faranjit gibi üst solunum yollarını doğrudan etkileyen hastalıkların sebep olduğu başlıca semptomlardan bir tanesi olan öksürük, hastalık söz konusu olduğunda özellikle geceleri daha şiddetli bir şekilde yaşanıp hastanın uyumasını engeller. Öksürük problemine son vermek için öncelikle semptomun meydana gelmesine sebep olan faktörün ortaya çıkarılması, ardından bu faktöre yönelik tedavi uygulanması gerekir. Ihlamur çayı. Öksürük nasıl geçer dendiğinde akla gelen ilk formül sıcak bir ıhlamur çayı tüketmektir. Ihlamurun içerisinde bulunan bileşenler boğazdaki mukus tabakasını yumuşatarak öksürüğü keser. Özellikle hasta olunan dönemlerde günde 3-4 bardak ıhlamur çayı tüketerek öksürük probleminin önüne geçebilirsiniz. Şeker, ıhlamur çayının içerisinde bulunan etkili bileşenlerle etkileşime girerek çayın etkisini azaltabilir. Bu sebeple ıhlamur çayına şeker atmamanız önerilir. Ekinezya çayı. Ekinezya bitkisi ağırlıklı olarak üst solunum yollarında varlık gösteren hastalıkların sebep olduğu semptomların büyük bir çoğunluğunun önlenmesi ve geçirilmesi amacıyla tüketilir. Yapılan çalışmalarla birlikte akciğer ve boğazlarda kendini gösteren bir iltihap problemi dolayısıyla ortaya çıkan hasarın ekinezya bitkisinin düzenli kullanımı sayesinde önlenebildiği kanıtlanmıştır. Zencefil. Zencefil kuru öksürüğe iyi gelen bitki olarak tanımlanır. Zencefil, bal, karanfil. Bu üç mucizevi besinin karışımından elde edilecek doğal kürün düzenli olarak tüketilmesi boğazları yumuşatır. Boğazların bu kürün tüketimi sayesinde yumuşamasıyla birlikte öksürük ve benzeri problemlerin önüne geçilir. Ayva çayı. Ayva çayı da öksürüğe iyi gelen bitki çayları arasındadır. Öksürüğe iyi gelen bitki çayı olarak tanımlanan ayva çayının bu etkisinden faydalanmak için çayın hazırlanma sırasında parçalanmamış ayva tohumunun kullanılması gerekir. 10 dakika süresince demlenen ayva çayının aşırıya kaçmamak kaydıyla yemeklerden yaklaşık 30 dakika kadar önce hastalık dönemi boyunca tüketilmesi tavsiye edilir. Sarımsak. Sarımsak öksürüğe iyi gelen bitkiler listesinin ilk sırasında yer alan mucizevi besinlerden bir tanesidir. Antiviral, antimikrobiyal ve antibakteriyel etkilere sahip olan oldukça güçlü bir enfeksiyon savaşçısı olarak tanımlanan sarımsak, bağışıklık sistemini güçlendirerek öksürük ve benzeri problemlerin vücudun savunma mekanizmaları tarafından giderilmesini sağlar. Öksürüğe iyi gelen bitki çaylarını tüketirken bir takım püf noktalara dikkat edilmesi gerekir. Söz konusu çayların içerisinde bulunan bileşenler, vücudun bu bileşenlerden bir tanesine de alerjisi olması durumunda alerjenler ile reaksiyon göstererek istenmeyen sonuçların doğmasına sebep olabilir. Dolayısıyla bu bitki çaylarını tüketmeden önce bir uzman görüşü alınması, uygulamanın bu uzman görüşünün ardından yapılması tavsiye edilir.